Worship thee. You are my friend, and you are my brother, even though you are a king. I love you more than any other, so much more. Desire that I long to worship thee. Por la gracia de Dios estamos aquí y Él nos permite el poder avanzar, ¿no?, conforme a su guía. Solamente por Jesucristo podemos estar aquí, por su sangre preciosa, la cual derramó en el Calvario. De esa manera, Él nos ha dado la salvación y nos permite el recibir su palabra. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar del himnario bautista, el himno número 500. Himno 500, en presencia estar de Cristo. En presencia estar de Cristo, ver su rostro que será. Cuando al fin en pleno gozo mi alma le contemplará. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Solo tras oscuro velo hoy lo puedo aquí mirar, mas ya pronto viene el día que su gloria ha de mostrar. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Cuánto gozo habrá con Cristo cuando no haya más dolor, cuando cesen los peligros y ya estemos en su amor. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Cara a cara cuán glorioso ha de ser así vivir. Ver el rostro de quien quiso nuestras almas redimir. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Por su sangre preciosa, la cual derramó en la cruz, nosotros podemos verlo, ¿no? Entrando en el lugar santo y en el lugar santísimo, presentando la sangre del Cordero en nuestros corazones. De esa manera podemos presentarnos ante el Padre y que Él pueda darnos de su gracia, de su bendición. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno 220. Himno 220, el que habita al abrigo de Dios. El que habita al abrigo de Dios morará bajo sombra de amor. Sobre él no vendrá ningún mal, y en sus alas feliz vivirá. Hoy yo quiero habitar al abrigo de Dios, solo allí encontraré paz y profundo amor. Mi delicia es con él, comunión disfrutar y por siempre su nombre alabar. El que habita al abrigo de Dios, ciertamente muy feliz será. Ángeles guardarán su salud y sus pies nunca resbalarán. Hoy yo quiero habitar al abrigo de Dios, solo allí encontraré paz y profundo amor. Mi delicia es con él, comunión disfrutar y por siempre su nombre alabar. El que habita al abrigo de Dios, para siempre seguro estará. Caerán 1000 y 10,000 por doquier, mas a él no vendrá mortandad. Hoy yo quiero habitar al abrigo de Dios, solo allí encontraré paz y profundo amor. Mi delicia es con él, comunión disfrutar y por siempre su nombre alabar. El que habita al abrigo de Dios morará bajo sombra de amor. Sobre él no vendrá ningún mal, y en sus alas feliz vivirá. Siguiendo la guía de Dios, siguiendo su palabra, predicando su evangelio, podemos vivir en su abrigo, y Él nos cuida, y Él nos protege, y nos permite avanzar. Solamente debemos ver a la palabra, debemos ver cómo Él quiere trabajar con nuestras vidas y seguir esa guía la cual Él nos da. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 144. Himno 144, gozo la santa palabra leer. Gozo la santa palabra leer, cosas preciosas allí puedo ver, y sobre todo que el gran Redentor es de los los niños el tierno pastor. Con alegría yo cantaré al Redentor, tierno pastor, que en el Calvario por mí murió. Sí, sí, por mí murió. Me ama Jesús, pues su vida entregó por mi salud y de niños habló. Dejad los niños que vengan a mí, para salvarnos mi sangre vertí. Con alegría yo cantaré al Redentor, tierno pastor, que en el Calvario por mí murió. Sí, sí, por mí murió. Si alguien pregunta que cómo lo sé, busca a Jesús pecador, le diré, por su palabra que tienes aquí, aprende, siente que te ama a ti. Con alegría yo cantaré al Redentor, tierno pastor, que en el Calvario por mí murió. Sí, sí, por mí murió. Me ama Jesús, pues su vida entregó por mi salud y de niños habló. Dejad los niños que vengan a mí, para salvarlos mi sangre vertí. Si alguien pregunta que cómo lo sé, busca a Jesús, pecador, le diré. Por su palabra que tienes aquí, aprende y siente que te ama a ti. Jesucristo nos ama de tal manera que ha dado toda su sangre, su vida misma, por su iglesia. Y su iglesia somos nosotros, ¿no? Su iglesia es la que está presente en este tiempo. Por eso es muy necesario conectarnos con la palabra. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno 143. Himno 143, Bellas Palabras de Vida. Cantádmelas otra vez, bellas palabras de vida. Hallo en ellas mi gozo y luz, bellas palabras de vida. Sí, de luz y vida. Qué bellas son, bellas palabras de vida. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Jesucristo a todos da bellas palabras de vida. Él llamándote hoy está bellas palabras de vida. Bondadoso te salva y al cielo te llama. Qué bellas son, bellas son, bellas palabras de vida. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Grato el cántico sonará, bellas palabras de vida. Tus pecados perdonará, bellas palabras de vida. Si de luz y vida son sostén y guía, qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Gracias. Buenos días, hermanos. ¿Cómo están? Hoy es un día especial, ¿no? Donde nosotros podemos adorar a Dios y también glorificar su nombre. Yo creo que Dios, ¿no?, está feliz porque podemos adorar y también glorificar su nombre. Bueno, para comenzar hoy vamos a invitar al hermano Fortunato, quien va a orar para el culto de hoy, para el culto de esta mañana, ¿no? Buenos días, hermanos. Vamos a orar. Padre, te damos gracias, Señor, esta mañana por permitirnos llegar a su iglesia, por permitirnos, Señor, un día más, Señor, para escuchar su palabra, Padre. Te agradecemos, Señor, usted nos dio la vida cuando nosotros estábamos muertos en pecado, Padre, pero usted nos salvó. Usted nos dio esa vida tan preciosa, Padre. También, Señor, hoy día nosotros escucharemos, Señor, juntos su palabra y su promesa, Padre. También, Señor, te pido esta mañana Los hermanos aún no llegan, pero Señor, usted puede traerlo a cada uno de ellos, Señor. Ese corazón que tenga, recibir su palabra, su promesa, Padre. También, Señor, te pido por la iglesia, que este tiempo, Señor, la iglesia está uniendo para comprar el terreno. Señor, usted denos su gracia para ofrendar también, Señor. Denos ese corazón, Señor, para avanzar con su promesa. También, Señor, te pido por los hermanos, Señor, denos ese corazón, Padre. Te agradecemos, te confiamos en tu palabra. Todo esto, Señor, te lo pido, orando en el nombre de tu Hijo amado Jesucristo. Amén. Sí, hermano, muchas gracias. Hoy, como domingo, ¿no? Casi, nosotros somos casi 29 zonas hasta ahora, ¿no? Pero yo creo que conforme va pasando el tiempo, vamos a aumentar más zonas. ¿Está bien? Ahora están ubicados por número, como por zonas sería. Después de terminar el culto, o sea, después de terminar la predicación, también vamos a tener reunión zonal, o sea, por zona o por área, así sería. ¿Qué les parece? Muy bien, ¿no? Dios así está trabajando continuamente, está ordenando o está así, está guiando, ¿no? También esta mañana, siguiendo con el programa, vamos a pasar tiempo de testimonio. También entre ustedes los que desean testificar, también pueden testificar, pero antes de eso vamos a invitar al hermano Peter, que nos va a compartir su testimonio, cómo Dios está trabajando, cómo Dios le está guiando, ¿no? hasta ahora, ¿no? Dios cada día o cada momento, ¿no? nos quiere dar su gracia y también nos quiere guiar muy bien. Sí, hermano, por favor, pase adelante. Gracias. Buenos días, hermanos, buenos días, hermanas. Por la gracia de Dios, hoy Dios me está dando la oportunidad de dar mi testimonio, ¿no? Durante este tiempo. Muchos me conocen. Mi nombre es Peter Alberto Mamani. Estoy ya 5 años en la iglesia. Por la gracia de Dios he podido recibir, ¿no? la salvación hace 5 años, ¿no? Justamente en el mes de noviembre. No me acuerdo la fecha, pero llegué a la iglesia, ¿no? Por los seminarios que hacemos, por un seminario que me invitó el hermano Roilán, el hermano que trabajó en él, ¿no? Para que pueda compartir en mi familia, ¿no? Yo y mi esposa y mi hija llegamos a la iglesia, ¿no? Y realmente yo estoy muy agradecido a Dios, ¿no? Por todo lo que está haciendo en mi vida, en mi familia y más que todo en este tiempo que tenemos nosotros de compartir el Evangelio, en este tiempo que también Dios está trabajando en la iglesia, ¿no? Para que tengamos un inmueble, ¿no? Y todos los días estamos orando para que todos podamos abrir nuestro corazón y dar la ofrenda decidida, ¿no? Entonces, esta mañana yo quería compartir el tiempo que he estado en Cochabamba, ¿no? Cuando como en el retiro, cómo he podido recibir el bautizo también, ¿no? Porque 5 años atrás estaba todavía con cierta duda, ¿no? No me identificaba, pero según iba pasando el tiempo, he podido también asimilar que solo recibiendo la palabra podemos llegar a alcanzar la salvación, ¿no? Y también recibí mucha gracia, ¿no? He podido, o sea, Dios me puso, ¿no? Como guía de casados, Dios también me puso como guía de la zona 14, ¿no? Que actualmente estoy guiando. Por mí solo, yo no quisiera, ¿no? Hay desánimo, a veces no quiero ir a reuniones, a veces no quiero ni leer la Biblia, pero Dios me impulsa, ¿no? Me impulsa para que pueda yo leer, Para ser guía tengo que leer por lo menos un versículo o un capítulo para poder compartir el evangelio, ¿verdad? Entonces, así él está trabajando, ¿ya? Por mí, yo solamente los domingos, o tal vez ni los domingos quisiera venir, pero ese pensamiento es el que viene a veces. Pero ¿quién lo desecha? Solo Dios, ¿no? Dios me ayuda a desechar eso. Bueno, yo en este tiempo quería compartirles el cómo he estado viviendo y cómo también he pasado el campamento, el retiro que tuvimos en Cochabamba, ¿no? Tuvimos dificultad salir allá. Yo fui con mi movilidad, ¿no? Porque por comodidad de mi esposa, de mi familia, de mis hijos, de mi hija más que todo, ¿no? Con la que está compartiendo, o sea, está participando en jóvenes. Entonces, y también llevamos una invitada, era la compañera de mi esposa, por ella más que todo fuimos en movilidad. Y ustedes saben muy bien que en ese tiempo había bloqueos en Caracollo. Y esa dificultad, bueno, lo pasamos, ¿no? A pesar del polvo que había en eucaliptus, y todo eso llegamos, ¿no? Empezamos el campamento y también Dios me dio la gracia de participar en preparar los alimentos. El segundo día, creo que era el día sábado, nos levantamos temprano, ¿no? A preparar los alimentos. Yo en mi vida, hasta ahora, siempre dependo de mi esposa, de mi hermana en un principio, ¿no? De mi familia. Mínimamente yo sé hacer el arroz y un huevo tal vez, ¿no? Siempre he dependido de la mujer, ¿no? Entonces, en esta oportunidad he visto cómo las hermanas preparaban, los hermanos tenían que colaborar, ¿no? Cómo el corazón fluía al preparar los alimentos, ¿no? Yo, Dios, he visto la gracia de Dios, cómo nos unía a la evangelista, guiaban, ¿no? Entonces, puedo yo testificar y decir que el mensaje que había en el campamento, dice, ¿no? En Salmos 133, versículo 1, dice: mirad cuán bueno y cuán delicioso es habitar los hermanos juntos en armonía. Lo que yo he podido ver es eso, ¿no? Había una armonía en el retiro. Los hermanos conversando, compartiendo el evangelio, compartiendo experiencias y más que todo, ¿no? En esa actividad de preparar los alimentos, he visto yo que el corazón fluía, ¿no? Fluía en las hermanas más que todo. ¿Cómo, con qué amor preparaban el alimento, ¿no? Entonces se cumple esta palabra, ¿no? Y también cómo recibían la palabra cuando estábamos escuchando la prédica del pastor. Puedo también hacer conocer cómo Dios trabaja en mi corazón para que pueda confiar en Él, ¿no? Había dificultad al retornar, ¿verdad? Habíamos pensado en volver por otra ruta, pero ya estaba, creo que medio solucionándose el problema. Hemos vuelto por la ruta que hemos ido, pero hemos tenido dificultades. Pero Dios nunca nos abandonó. Ya Dios estaba trabajando en mi corazón, en el corazón de las hermanas y más que todo guiándome, ¿no? No tuve mucha dificultad, a menos que tuve un pinchazo, ¿no? Casi llegando a Patacamaya, ¿no? Pasábamos Caracollo, pese que seguía el bloqueo, pero hemos desviado, pero Dios nos guió, nos llevó sin que tengamos mucha dificultad, ¿no? A pesar de ese problema que había. Puedo agradecer yo, ¿no?, a Él más que todo, cómo trabajo en mi corazón, en la situación, en la dificultad que había, ¿no? Él lo solucionó. Podía yo estar tal vez con mucha dificultad, como he visto yo los transportistas, cuánto tiempo estarían parados en Caracollo. Pero yo vine sin dificultad y hoy quiero agradecer, ¿no?, eso a Dios, porque solo por su gracia yo he podido experimentar, ¿no?, y también retornar sin ninguna novedad a La Paz. También yo quisiera compartir que muchos hermanos de mi zona tienen, somos muy pocos en mi zona, ¿no? En mi zona 14. Muchos están con esa dificultad y algunas zonas también tienen muchos hermanos, ¿no? Pero Dios así está permitiendo, ¿no? Tal vez quiere que yo trabaje en mi zona, porque mi zona es grande, ¿no? Satélite, Villa Dolores, Santa Rosa, y solamente ahorita estoy con mi zona, con Villa Dolores creo que es, y las otras zonas no tenemos hermanos, ¿no? Entonces seguramente Dios me va a permitir también para que pueda yo en un tiempo poder compartir o ir a compartir en esas zonas, ¿no? O traerá creyentes de esa zona. Entonces quiero también pedirles, hermanos, que puedan orar por mi persona y más que todo por mi zona, ¿no? Zona 14, para que pueda crecer. Y así quería esta mañana compartir, hermanos, y agradecer más que todo a Dios por ese tiempo que me está permitiendo estar en la iglesia y dentro del campo de la fe. Amén. Sí, muchas gracias, hermano. Dios trabaja cada momento, ¿no? Y también Dios está guiando muy bien, así pienso. No sé, entre ustedes esta mañana, ¿alguien se ha levantado diciendo, Dios está conmigo? Así. ¿Quién se ha levantado así? ¿Quién? Levanta la mano. Aleluya, gloria a Dios. Realmente Dios está con nosotros. Amén. Dios trabaja. Veo que después de recibir la salvación, poderosamente Dios trabajaba. Antes de recibir la salvación, después de recibir la salvación, cambió mi corazón, así podía decir. Si alguien más desea testificar entre ustedes, tal vez quiere expresar, ¿no?, cómo Dios está guiando sus vidas. No hay, ¿no? Entonces vamos a invitar Canto Esperanza, quien ellos van a cantar Señor, ayuda por ti a vivir. Las dos canciones ellos van a cantar. Pero nosotros, ¿no? Mientras que vivimos o escuchamos la palabra de Dios, o sea, creyendo en la palabra puede vivir, así pienso. En domingo pasado, ¿no?, pastor ha predicado, viviendo o creyendo en Dios, si cree en la palabra, entonces Dios trabaja. Pero no cree, entonces difícil es que Dios pueda trabajar. Así ha compartido, ¿no? Pero esta semana también estuve pensando sobre ese punto, ¿no? Las personas, ¿no? Como, aunque mucha gente dice que yo creo en Dios, dice, pero no cree en lo que está escrito en la Biblia. Tampoco está de acuerdo así. Sí, así, ahora sí, ¿no? Ya está listo, ¿no? Vamos a recibir con un fuerte aplauso. Muy buenos días, hermanos, por la gracia de Dios. También este día Dios nos permite poder estar aquí. Ayúdame por ti a vivir. Señor, ayúdame por ti a vivir, porque sin ti no puedo aquí seguir. Haz que yo tenga en mi camino andar tu bendición, tu dulce paz. Quiero alejarme de la tentación, quiero vivir tan solo por tu amor. Te doy mi ser, te doy mi corazón, dame poder, oh buen Señor. Si estoy andando en la ciudad, entre los valles o en el mar, las pruebas luchan por mi fe. Señor, ayúdame, quiero vencer. Señor, ayúdame a comprender que estoy probando solo para bien. Te ruego, sé conmigo en mi lucha, para que así no pueda errar. A veces mi canción quiere llorar al ver que en mi alrededor hay tanto mal, mas hasta que tu reino venga, oh Dios, dame sostén y protección. Si estoy andando en la ciudad, entre los valles o en el mar, las pruebas luchan por mi fe. Señor, ayúdame, quiero vencer. Si estoy andando en la ciudad, entre los valles o en el mar, las pruebas luchan por mi fe. Señor, ayúdame, quiero vencer. Amén. Sí, aunque estamos muy reducidos en cantidad, pero aún nuestra voz puede llegar muy alto, ¿sí o no, hermanos? Amén. Sí, esta mañana también queremos cantar juntamente con todos ustedes este medley de canciones también, preparado por el grupo también, ¿no? Vamos a cantar estas alabanzas que muchos de ustedes también conocen y lo han cantado también. Hola, sí. Cuán gloriosa será la mañana cuando venga Jesús el Salvador. Las naciones unidas como hermanas, bienvenida daremos al Señor. No habrá necesidad de la la luz y el resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su calor. Allí llanto no habrá, ni tristeza ni dolor, porque entonces Jesús el Rey del cielo para siempre será consolador. Esperamos la mañana gloriosa para dar la bienvenida al Dios de amor, porque todo será color de rosa en la santa fragancia del Señor. No habrá necesidad de la luz ni el resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su calor. Allí llanto no habrá, ni tristeza ni dolor, porque entonces Jesús el Rey del cielo para siempre será consolador. Solamente en Cristo, solamente en Él, la salvación se encuentra en Él. No hay otro nombre dado a los hombres, solamente en Cristo, solamente en Él, solamente en Cristo, solamente en Él, la salvación se encuentra en Él. No hay otro nombre dado a los hombres, solamente en Cristo, solamente en Él. Solo Dios hace al hombre feliz, solo Dios hace al hombre feliz. La vida pasa, todo se acaba, solo Dios hace al hombre feliz. Solo Dios hace al hombre feliz, solo Dios hace al hombre feliz. La vida pasa, todo se acaba, solo Dios hace al hombre feliz. No hay Dios tan grande como tú, no lo hay, no lo hay. No hay Dios tan grande como tú, no lo hay, no lo hay. No hay Dios que pueda hacer sus obras como las que haces tú. No hay Dios que pueda hacer sus obras como las que haces tú. Amén. Muchas gracias. Escucharon, ¿no? Cómo cantaron los cantantes. Yo creo que son los mejores cantantes del mundo. Dios guía continuamente, ¿no?, a los hermanos y hermanas. Pero mejor cada domingo pueden llegar más temprano para poder escuchar testimonio y también canción. Así nosotros podemos compartir continuamente, ¿no? Y yo creo que Dios va a trabajar. El jueves pasado había reunión de guías. En reunión de guías se ha decidido de que nosotros debemos ubicar por área y es decir, por zonas. Por eso cada número 1, 2, 3, así sucesivamente, ¿no? Están sentando, ¿no? Así, según la guía de cada zona. Y esto también es para que nosotros también nos podemos conocer más. Y también pienso que en mi zona creo que es la más grande, parece. Yo soy la guía de zona 29. Mi zona más cantidad de personas tiene. Sobre todo área también hay. En mi área están los cantantes también. ¿Qué les parece? Muy bien, ¿no? Sí, hermanos, vamos a continuar. Ahora también vamos a invitar Coro Nueva Alegría. También ellos van a cantar, ¿no? 2 canciones. Vamos a sembrar y Dios está aquí. ¿Alguna vez han escuchado ustedes a Dios, la canción de Dios está aquí? Ah, Dios está aquí, ¿no? Año 1998, los cantantes había, ¿no? Es decir, las voces todas, ellos cantan. Dios está aquí, ¿no? Sí, entonces vamos a recibir con un fuerte aplauso. Luego al cosechar, las gavillas Cantan y también, no sé, entre ustedes tal vez desea cantar, ¿no? Yo creo que puede escribirse, puede cantar, adorar y glorificar el nombre de Dios. Yo creo que Dios tiene pienso que un corazón grande, enorme, y quiere dar misericordia a cada persona, ¿no? Después que ha predicado el pastor el domingo pasado, y estaba pensando, ¿yo creo en Dios o no creo en Dios? Así estaba pensando, ¿no? Claro, como yo siempre vengo al culto y siempre estoy en el culto, algo así, estoy viniendo, pero yo creo que creyendo en Dios estoy viniendo o no, así estaba pensando, ¿no? Pero mientras que leía la Biblia, había un hombre que llevó a su hijo, ¿no? Para donde están los discípulos, le dijo, por favor, yo he llevado donde tus discípulos, le dijo a Jesucristo, pero ellos no pudieron hacer nada, así le dijo. Entonces Jesucristo le dijo, ¿tú crees que puedo hacer? Así. Finalmente Jesucristo, ese hombre le dijo, ayúdame mi incredulidad, así. Yo voy a creerte, pero ayúdame, así le dijo. Por eso recién, ¿no? se sanó, ¿no? su hijo, por eso fue librado, ¿no? Viviendo y viendo, ¿no? Nuestra vida es bendita y conociendo también como las iglesias en Sudamérica han crecido demasiado, así puedo decir, o ha avanzado grandemente. Hace unos años, 20 años, en el año 1998, pocas personas participaban, ¿no? Muy pocos eran. Pero pasando el tiempo, ya empezó a como aumentar los miembros, empezaron a recibir la salvación, así ha pasado, ¿no? Ahora vamos a ver un video antes de escuchar la palabra. Vamos a ver el video de la iglesia de Corea ha comprado, ¿no? Una universidad. Sí, vamos a ver el video entonces, hermanos. Gracias. 바람이 불어오는 곳 그곳으로 가는 그대의 머릿결 같은 나무 아래로 덜컹이는 기차에 기대어 너에게 편지를 쓴다. 꿈에 보았던 길, 그 길에 서 있네. 설렘과 두려움으로 불안한 행복이지만 우리가 느끼며 바라볼 하늘과 사람들, 힘겨운 날들도 있지만 새로운 꿈들을 위해 바람이 불어오는 곳 그곳으로 가네. 햇살이 눈부신 곳 Sí, muchas gracias. Estos días había, ¿no?, la fiesta de 16 de julio. Y mi papá antes siempre daba palabra de bienvenida, o en mi pueblo, ¿no?, palabra de agradecimiento. Pero un día antes, mi papá de noche cazaba palomas. Cazando paloma y iba, estaba dando palabra de bienvenida. Cuando terminaba y soltaba la paloma. Y por eso la paloma volaba ya. Yo me acordé porque igual tenía que dar la palabra de bienvenida o algo así, agradecimiento. Entonces pensaba, ¿por qué mi papá agarraba la paloma? ¿Y por qué la paloma se tenía que escapar? Pero parece que la paloma, como estaba toda la noche, como no podía moverse, ¿no? Así se escapaba rápido, ¿no? Yo después pensé, creo que yo no tengo que llevar la paloma porque solo tengo que dar la palabra de bienvenida nada más. Entonces pensaba, nosotros somos cristianos, ¿no? Después de escuchar la palabra de Dios, nosotros debemos compartir nuestro corazón, también testimonio, ¿no? Después de que escuchemos la palabra, ¿no? Porque este lugar donde estamos también es un lugar, hay bastante espacio. También podemos invitar a las almas, ¿no?, nuevas o a alguna persona, ¿no? Porque en este tiempo, ¿no?, empecé, claro, el salón es grande ya. Más antes chiquito era, pero ahora es grande. Pero yo le dije a un señor, señora, tiene que participar usted al culto, le digo, o tiene que participar así. Entonces yo dije, ¿qué más le puedo decir? Claro, tiene que participar, obligatoriamente tiene que participar, así yo le dije. ¿Otra palabra más quería usar? Claro, por su alma tiene que participar, así yo le dije, ¿no? Por eso empezó a participar en este tiempo, ¿no? Veo que Dios ha preparado un lugar como un espacio grande para que nosotros podamos invitar a muchas almas. Amén. Por eso, viviendo con el corazón del Señor, podamos invitar a mucha gente, ¿no? Saúl, mientras que iba a la guerra, aunque mucha gente no le valoraba, pero siempre él ganaba, porque Dios estaba con él. Dios guiaba a él. Por esta mañana vamos a invitar, es hora, el tiempo, ¿no?, de testimonio, perdón, es de tiempo para poder escuchar la palabra de Dios. Y vamos a invitar al evangelista Rubén, quien nos va a compartir la palabra de Dios. Sí, evangelista, por favor. Así vamos a seguir, hermanos. Muchas gracias. Sí. Buenos días, hermanos, hermanas. Suma p'unchaykachun tukuypaj uyariwankichikchu, qhipapi uyarikunchu. Allin kachun hamusqaykichis kay servicio dominicalman, chantapis gracias quni Diosman, chantapis qhawaspa imachus tukuyma kasqanta, ñuqa gracias quni Diosman. Imaynatachus Dios ñuqanchista qhawasawanchis cultuman hamusqanchis raykulla. Chantapis wakinkuna ima accidentepipis kankuman karqa, ima llakiypipis, pero iglesiaman hamusllapa qankunaqa waqaychasqa kankichis Dioswan. Amén, wawqimasis. Arichu, manachu ari? Imapaq hamuni waqkuna imata ruwanay karqa niwaqchischu? Mana. Astawanpis sumaq bendición kashan kayman hamuyqa. Kunan paqarinpis compartisunchik kay palabrata. San Marcos librota qhawarisun. Phisqa t'aqapi. Phisqa t'aqapi 21 pacha ñawirisaq. Tarinkichischu? Samarco. San Marcos ñawirisunchis phisqa t'aqapi 21mantapacha. Jesús ujtawan botepi kuterqa chay qochaj chimpaman qocha kantupi kasajtintaj ashkha runas payman tantakamorqanku. Chanta sinagogamanta ujnin kuraj kamachej Jairo sutiyoj jamullarqataj Jesusta rikuytawantaj ñawpaqenman qonqorikuspa maytapuni mañakusarqa. Ususiy wañupushanña, jamuriy ari, makisniykiwan payta llanqhaykurinaykipaj sanoyakapuspa kawsarinanpaj nispa. Jesusqa Jairowan risajtin ashkha runas kasarqanku k'iskinakuspataj Jesusta ñit'imusarqanku. Chaypacha uj onqosqa warmi kasharqa, payqa 12 watataña yawar apay onqosqa kasarqa. Unaytaña ñak'arerqa jampejkunawan jampichikuspa tukuy kapuyninta tukuchinankama, manataj imaynapi sanoyakuyta aterqachu. Astawanraj chullusarqa. Jesusmanta parlajta uyarispa qhepallata jamusarqa runaspaj chawpinta Jesuspaj p'achanta llanqhaykorqa. Sonqonpi nisarqa: Sichus p'achallantapis llanqhaykuyman chayqa sanoyapuyman nispa. Jesuspaj p'achanta llanqhaykojtin chay rato pacha yawar apaynin ch'akiporqa. Paytaj yacharqa onqoyninmanta sanoyakusqanta. Jesusri yacharqa atiynin llojsisqanta runasman kutirispataj taporqa: Pitaj p'achayta llanqhaykuwan nispa. Yachachisqasnenqa payman nerqanku: Rikusanki imaynatachus runas k'iskiykamuspa ñit'imusqankuta, qantaj tapusanki pitaj llanqhaykuwanri nispa. Chanta Jesús muyuyninta qhawarerqa rikuyta munaspa pichus llanqhaykusqanta, warmitajrí sanoyapusqanta yachakuspa Jesusman chimpaykorqa manchariywan kharkatispa. Ñawpaqenman qonqorikuspataj imachus paypi ruwasqanta willarqa. Jesustaj payman nerqa: Waway, creesqaykirayku salvasqa kanki. Kunanqa sonqo tiyakuspaqa ripuy, onqoyniykimanta sanoyasqaña kanki nispa. Chanta warmiman nisajtin Jairoj wasinmanta kamachis chayamuspa nerqanku: Wawayki wañupunña, imapajña pusayta munasanki yachachej Señorta nispa. Jesustajrí chay willasqankuta mana uyarej tukuspa Jairoman nerqa: Ama mancharikuychu, creellaypuni nispa. Jesús mana munarqachu waj runas payman rinankuta, chayrayku ajllarqa Pedrota, Santiagota, wawqen Juanllatawan. Chanta sinagogapi kamachejpaj wasinman chayaspa Jesuspaj uyarerqa ch'ajwayta, waqajkunata, qhaparejkunatawan. Yaykuspataj runasman nerqa: Imamantá waqarikuspa ch'ajwasankichej? Chirisqaña mana wañusqachu, puñushallan nispa. Chayta nisqanman asipayrayku Jesustajrí runasta jawaman qharqoytawan chirisaj tatanta, mamanta, payman kajkunatawan pusaykuspa yaykorqa maypichus chirisqa kasharqa chayman. Makinmanta jap'ikuspataj Jesusqa nerqa: Talita kumi nispa. Chayqa niyta munan: Imillita, qanta niyki, jatarikuy nispa. Chay rato pacha chirisqaqa sayarispa puriyta qallarerqa. Payqa 12 watayoj karqa. Chayta rikuspa runasqa maytapuni t'ukorqanku. Jesustajrí runasta mayta kamacherqa ama pimanpis chay ruwasqanta willanankuta, nerqataj: Chirisqaman mikhunata qoychej nispa. Kaykama ñawirisunchis. Biblia ñawiriy sumajmantapuni kasan. Chayrayku pastorninchis nin askha kutita ñawirisqanta. Ñuqanchis Bibliata ñawirispa ñuqanchej t'ukuyninchis ñuqa kasqanchis wañun, astawan riqsikunchis palabra nejta. Chayrayku apóstol Pablo imata nerqa? Ñoqa wañunay tiyan, pisiyanay tiyan, astawanpis Cristo hatun hatunyanan tiyan nispa nej. Imaynamanta kay jina kamari? Ah, Bibliata ñawirispa kayqa ruwakun wawqe masis. Amén. Ñuqanchisqa razonninchispi, qhawayninchispi manchay churasqa kashanchis, machoqa yatinchischu ñuqanchis jasata. Imaynamanta imaynamanta kaymanta lluqsumari? Ah, palabra ch'usaq chanan tiyan. Astawan Diospa palabranta riqsinchis. Palabrata ñawirispa ñuqanchis cuenta qukunchis mana allin runa kasqanchista. Palabra qhawachiwanchis 100% k'acha kasqaytachu qhawachiwanchis palabra, amén. Palabrata ñawirispa, ñawirispa, ñuqa palabra ñawirispa cuenta qukuni, ah, ñawpata naj kani ñuqaqa khuskamanta k'acha runa kani, khuskamanta saqra nispa. Pero palabrata ñawirispa ñuqa riqsikuni mana ima allin ñuqanchispi kasqanchista. Ñawpata ñuqanchis qhawakuq kanchis k'acha sach'a kani nispa. Bibliapi iskay sach'as lluqsin. K'acha kaq sach'a sumaq poqoykunata qun. Chay mana allin sach'ataq mana allin poqoyta qun. Chaypi runasqa confundikunku, mana ñuqa saqrachu kani, ñuqamantapis lluqsin imapis allin nispa. Hinat, pero ñuqanchis Bibliata ñawirispa, ñawirispa, palabrata uyarispa, ah, ñuqanchis qhawarikunchis, ñuqanchis saqra sach'a kasqanchis qhawakun. Pitaq k'acha sach'a kanmanri? Chay k'acha sach'aqa Dios. Jesucristopis nerqa, imara uj wayna Jesuspa ñawpaqenman k'acha kamachiq nispa chimpaykurqa kay waynataqa. Jesús imaynata payman kutichirqa? Mana ñuqapis buenochu kani, mana kanchu k'acha runa ni ujllapis kay hallp'apiqa nispa. Ujlla kan pi chay ujqa mana kaypichu kasan, payqa hanaq pachapi kasan. Pitaq pay kasanri? Ah, payqa Diosninchis. Hinata payqa palasarqa. Jesús chus, Jesús Diospaq wawan kaspaqa pay k'acha kama karqa, pero payqa mana munarqachu k'acha runa sutiyachanankuta. Payqa mana k'acha runachu karqa, mana chayqa Jesucristo Salvadorninchis karqa, Mesías judiospata karqa. Payqa Diospaq kachamusqan karqa, pay wañunan karqa huchasapa hina huchasninchista pampachananpaq. Mana ñuqa k'acha runachu kani, nispa neq payqa. Chayrayku 100% runamanta lluqsin mana allin ruwanascha. Mana chaytaqa ujchu nin, mana chayqa chiqatapuni chay ñuqanchispaq aychanchis kasan. Amén. Amén. Manachu qankuna saqra kankichis? Kunan p'unchaypipis runas iskayasanku, paykuna creesanku, tukuy ima qhawasqankuta. Kunan qhawarisunchis uj chiqllayta. Iskay kaq Corintios libropi. Phisqa t'aqapi. Iskay kaq Corintios phisqa t'aqapi qanchis chiqllaninta ñawirisun. Señormanta ch'usaqa purisanchejqa, imaraykuchus creesqanchejrayku purinchej, mana rikusqanchejraykuchu. Imaynata kay palabrata qankuna entiendenkichis? Ñuqanchis salvación hap'iytawan, imaynata purinanchis tiyan ñuqanchis? Fe neqta purinanchis tiyan, mana qhawayninchisraykuchu. Askha runas mana paykuna kaytaqa allintachu qhawarinku, chayrayku kay wati lluqsin. Imaynamanta ñuqa niyman salvo kasqayta chiqatapuni? Imaynamanta ñuqa niyman qankuna chiqa kasqaykichista? Mana ñuqa chayta niy atinichu. Imarayku? Ah, ñuqanchismanta sapa p'unchay saqra ruwaykunas lluqsin. Envidias lluqsin, suwana lluqsin, phiñakuy lluqsin, tukuy chay lluqsin ñuqanchismanta. Chayrayku mana atinchischu chiqan kasqanchista, hinata paykuna creesanku. Imaynata chay runa creeyanan tiyan? Chiqatapuni paykunamanta saqra ruwaykunas lluqsin, wawqi masis uyariychis kayta sumaqta. Ñuqanchikmantapis lluqsinchu manachu? Qankunamanta lluqsinchu manachu? Llullakuy, saqra ruwanas, suwana, envidianakuna, millay millay t'ukurina, aychaq munaynin, qankunamanta lluqsinchu manachu chaypis? Tukuy pikunachus creenku chaypi makiykichis uqhariychis. Kunan apaqaychis makiykichista. Tukuy creeqkuna mana qankunamantañachu lluqsin chayqa nispa, ima saqra ruwanapis qankunaman lluqsinchu makiykichis uqhariychis. Kaypi pikuna kasanku? Saqrakuna. Ñuqapis makiyta apaqanay tiyan. Chaypi iskayasanku runasqa. Imaynamanta niyman mana huchay kasqanta nispa. Imaynamanta niyman chiqan runa kasqayta ninku. Kay iglesiallachu hina yachachisan, hinata paykuna waturikunku, mana hinachu chayqa. Chayrayku ñawirinchis kay chiqllayta. Tukuy ima lluqsisqan, imata paykuna qhawanku, imaynata sientenku? Ah, paykunaqa ñawisninkuwan qhawasqankuta aychanchiswan qhawasqanchis tukuy chay paykuna chaypi creesanku. Pero palabrapi ima nishan? Ñuqanchisqa kawsakunanchis tiyan feyniqta. Imata kasan feyniqta kawsayri? Ah, feyrayku kawsay niyta munan. Lluqsisanpis saqra ruwaykunaqa ñuqa ninay tiyan mana huchay kanchu nispa. Chaychu fey kasan? Chay creenciaqa, chay creenciaqta kanan tiyan uj perqan. Mana imapi sayaynin kan chayqa qankunaqa teóricamente parlasankichis, nishallankichis hinallamanta, hinallamanta qankuna creesankichis. Uj p'unchay iglesiamanta t'akakunkichis, watiqmanta imaynata tukunkichis? Tukuy huchasapas kanchis nispa. Uchikantawan Bibliata qhawarisunchis kunan paqarinpi. Génesis librota qhawarisun. 15 t'aqapi 15 chiqllayninpi. Génesis 15 t'aqapi 15 chillayninta qhawarisun. Tarinkichischu? Mana apamuqkunaqa kaypi qhawariychis. Kunan ñawirisaq. Kunanmanta haqaykama qhatatakuspa purinki, hallp'atataq mikhunki tukuy kawsayniykipi. Qantawan warmitawan chiqnichisqaykichik, hinallatataq mirayniykiwan mirayniywanpis chiqninakunqanku. Miraynin umaykita saruspa p'altarparinqa, qantaq chaki talonniykimanta khaninki nispa. Kaypi pimanta parlasan? Qantawan warmitawan chiqninachisqaykichik nin. Pita kayta nisan? Dios nisan kunan paqarin, kunan paqarinpi watuykachasunchis y kutichimuwankichis kayta. Kaypi estudio bíblico hina ruwasun waturisin kutichimunaykichis tiyan. Chaypi parlanasunchis. Pitaq parlasan kaypi? Dios parlasan. Pitaq parlasan Dios kaypi? Ah, qantawan warmitawan chiqninachisqaykichik nisan. Pitaq kaypi parlasan? Chiqninachisqaykichis nisan qantawan. Pitaq qan kashan? Chay qanpi kay pitaq ni pitataq nin? Chay qan qantawan nin. Ah, chaypiqa chay qantawan supayta parlasan. A ver, 14ta usqhaylla ñawirisun. Tata Dios nerqa katariman, kaypi katarita. Katari ukhupi supay kasarqa. Ah, supaywan parlasan kaypiqa. Imata nisan? 15 churaykullay. Qantawan warmitawan chiqninachisqaykichik nin. Kaypi qantawan warmitawan nisan. Warmita parlaspa warmimanta pita pimanta parlasan? Warmimanta parlaspa pita nisan? Hatuman kutichimunawaykichis tiyan. Pitaq warmi? Pikunataq ninku Eva nispa makiykichis uqhariychis. Hatunmanta patata makiykichis uqhariychis. Allin, allin. Hinallataq mirayniykiwan mirayninmanpis ima niyta munan? Mirayniykiwan mirayninmanpis imata nin? Kay ñawpata qhawarinchis kaypi kasan katari, katariman parlasan. Chaymanta lluqsimun, warmi lluqsimun, kaypi warmi kasan. Chanta nin, mirayniykiman mirayninwan nisan. Kaypi qhawarichisun, mayqinta kasan miraynin? Ah, supaypaq miraynin kaypi kasan. Miraynin, saphin, mujun. Chaymantapis warmiq miraynin tawa kaypi lluqsisan. Pitaq karqa? Supay, supay kaypi kasan, chaypi hucha kasan. Kaypi nisan chiqninachisqaykichis nispa, kaypi chiqninakunkichis nisan. Paykunama qhawanakuytapis atinqankuchu chiqninakunqanku. Mana qan warmillawanchu chantapis mirayniykiwan mirayninwanpis. Supaypaq miraynin, mayqintaq kaman supaypaq mirayninri? Imata ruwan supay? Allin imastachu ruwan? Ah, supayqa huchasta apaykachan. Huchaqa kashan simienten supaypata. Warminpaq simienten imataq kasan? Pitaq Evamanta nasikun? Pitaq nasikurqa Evamanta? Evaq wawan Caín. Kaypi qhawariychis. Kaypi kasan supay. Pitaq huchata tukuchan? Pitaq kay simiente kamari? Pitaq kaman kay simiente? Hatumanta parlaychis. Warmiq simienten kasan Jesucristo. Kay warmipitaq kamari? María. Pikunachus Eva ninku chay? Mana Evachu kashan sinoqa María. Imaraykutaq? Jesucristoqa mana Josepaq simientenchu. Jesusqa Diospaq churin. Mariamanta pansan mañakurqa, chaypi payqa paqarikurqa. Mariapi muyasqa karqa. Amén. Kunan mask'arillasuntaq huk kaq Pedro libruta. Tawa t'aqapi. Tarinkichischu? Cristoqa kay pachapi kawsashaspa ñak'arerqa, ajinallatataj qankunapis sonqoykichejpi wakichikuychej ñak'arinaykichejpaj, imaraykuchus cuerponpi ñak'arerqa juchawan kawsakuyta tukuchin. Ajinaqa kay pachapi kawsanankama manaña aychaj sajra munayninpaj jinachu kawsan, manachayqa Diospaj munayninman jina. Ñuqanchis kaypi yachananchis tiyan. Diosqa voluntadninnejtachu apóstol Pablota sayaricherqa? Ah, ñuqanchispata apostolninchisqa Pablo kasan. Tukuy ima nisqan, tukuy ima qhelqasqan Pablojta, tukuy ima creesqan apóstol Pablojta, ñuqanchispis kikillantataj creenanchis tiyan. Respetananchis tiyan, hap'inanchis ari ninanchis tiyan. Jinapis Diosqa apostolta sayarichisqa judiospaj apóstol Pedrota. Chayrayku judiosqa creyenku apóstol Pedro predicasqanpi creen. Kay tiempopipis wakinkuna wakinkunaqta kapunman docente en universidadpi tukuy ima yachachisqanta chay docente hap'inqankuchu manachu arinanqanku paykunaqa. Qankunapis ñuqanchispis kasarqanchis nisunman escuelapi kasaspa, colegiopi kasaspa ñuqanchispataqa kapuwarqachis uj profesora uj yachachij uj sumaq yachachiwaj kanchis. Imaynatataq chay profesorwan apanakunchis? Ah, kay yachachiqqa sumaq sumaq yachachin. Primaria, secundaria. Ñuqaypata karqa uj yachachini químicamanta pay karqa. Sumaqmanta manchay k'acha paywan pasay clasesta karqa. Imarayku pay sumaq entiendechikuq. Chay profesora manchay munasqa karqa ñuqa yuyarikuqpuni kani chay yachachiqmantaqa. Chanta universidadman yaykuspa chaypi waj docente rikhurillantaq. Payqa mana sumaqtachu yachachin. Uj título churaykuyta payqa averiguaychis richis bibliotecaman nispa jinata mana allin payqa yachachinchu. Ñuqaqa ñuqa nini imaraykutaq hina kay yachachiq hinari kay docente imarayku hina? Ah, colegiomanta profesor profesorayqa manchay k'acha karqa payqa sumaq yachachikun nispa. Sonqoyri sonqoy piwantaq kasan? Ah, chay colegiomanta profesoraywan. Mana sonqoyqa chay docentewan universidadmanta mana ujlla ruwakuy munanchu. Piwan sonqoy ujlla kanan tiyan? Piqpata sonqonta ñuqa kunan hap'inay tiyan? Ah, docentej sonqonta hap'inay tiyan kunanqa. Imaynata pay yachachin, imaynata ñuqa paymanta yachaqayman nispa. Sonqoyqa ujlla ruwakunan tiyan paywan y chay tukuy yachachisqanta paymanta hap'ina tiyan. Pero ñuqachus kawsayman chay, ah, chay profesoray primariamanta munayman kaypi kananta paynejta nispa. Ñuqa paywanqa tiempolla pierdesaj, perjudicakullasaj nispa qhawani. Chayrayku t'aqanay tiyan, karunchanay tiyan sonqoymanta ñawpaq yachachiqniyta, kunan yachachiqniyta hap'inay tiyan. Ñuqaqa ujlla ruwakunay tiyan chay yachachiqwan, chaymanta jinamanta ñuqa yachaqasaj kay docentemantaqa. Arichu manachu? Kikillantataq ñuqanchispis. Dios apóstol Pablota sayaricherqa, apóstol Pablota sayaricherqa kay evangelio predicakunanpaq. Tukuy ima tukuy imasniyta ñuqa t'aqanay tiyan, imaynatachus parlasanku kay iskay apóstoles chayta ari ninay tiyan. Amén. Chayta niyta munarqaykichis kunan. Imata kaypi apóstol Pedro nin? Imaynata pay creesan? Cristoqa kay pachapi kawsasaspa ñak'arirqa, ajinallataq qankunapis sonqoykichejpi wakichikuychej ñak'arinaykichejpaj, imaraykuchus cuerponpi ñak'arirqa juchawan kawsakuyta tukuchin. Pitaq juchata tukuchin? Jesucristo. Jesucristo tukuchin juchata. Imataq jucha karqa? Juchaqa Paypaj sonqon kasan. Maypitaq kay hucha yumarqa? Hanaq pachapi yumarqa. Hanaq pachapi yumarqa. Chayrayku Dios mana kawsay atinchu huchawanqa. Chayrayku hanaq pachamanta choqamurqa. Chaymanta choqasqa kaspa hanaq pachamanta hallp'aman tiyaq hamurqa. Hallp'api kasaspa runaq sonqonman yaykun. Chayrayku runamanta runaq sonqonmanta lluqsin huchas, huchachakuy. Kay huchaqa yaykun runasman, hinamanta huchasqa runasmanta lluqsin. Chayrayku Jesucristo payqa tukuchanan karqa tukuy huchasta. Tukuchanchu manachu payqa? Kunan qhawarillasuntaq Bibliapi. Uj kaq Juan librota qhawarisun. Kinsa t'aqapi qhawarisun. Phisqa chislayninpi. Yachankichej hina Jesucristoqa hamurqa huchasninchejmanta pichanawanchejpaj, paypiri ni ima huchapis kanchu. Imaraykutaq ñuqanchik huchallikuq kanchis? Imaraykutaq saqra ruwaykunas lluqsiq? Ñawpaqtaqa hucha ñuqanchisman yaykun. Kay huchataqa mana ñuqanchischu ruwanchis, mana chayqa Adanmantapacha ñuqanchis herenciata hap'inchis. Maypitaq kay yumakurqa? Hanaq pachapi. Kayqa Diospaj contranpi kay sonqo sayarirqa hanaq pachapi. Manchay k'acha ángel querubín lucero sutiyuq karqa, chay sonqon tinfrarikurqa Diospaj contranpi, chay huchaqa kasan. Chayrayku kay huchaqa yaykun nin. Chanta hinamanta huchasqa lluqsin runasmanta. Jesucristo chay huchasta tukuchan kay pachapi. Kaypi imayna qillqasqa kasan? Yachankichej hina Jesucristoqa hamurqa huchasninchejmanta pichanawanchejpaj, paypiri ni ima huchapis kanchu. Imata parlasan kaypi? Kaypi huchamantachu o huchaj poqoyninmantachu nisan? Kaypi huchamantachu huchasmantachu parlasan? Kaypiqa huchasmanta parlasan. Ñuqanchispaj huchanchis nisawanchis kaypi. Ñuqanchismanta imata lluqsinri? Kunan mask'arillasuntaq San Marcos librota. San Marcos qanchis t'aqapi. 21 22 chillayninta ñawirisaq. Runaspa sonqonkumanta kay imas lluqsimunku. Saqra yuyaykuna, solteropura, khuchichakuqkuna, suwaykuna, runa wañuchiykuna, khuchichakuspa, qhinchachakuykuna, qullqi munapayaykuna, saqra ruwaykuna, ch'awkiyaykuna, aychaj millay munayninta ruwaykuna, envidiaykuna, saqra rimaykuna, runakachaykuna, mana yuyayniyuq kaykuna ima lluqsin. Tukuy kay imas runan kay tukuy ima kay lluqsin. Kay San Marcos qanchis t'aqapi 21 22 chillayninpi kasan. Uj kaq Juanpi ñawirinchis. Payqa rikhurin ñuqanchismanta qhichunawanchispaq tukuy ima lluqsin ñuqanchismanta chayta. Tukuy chayta payqa qhichuwanchis. Chanta imata ruwarqa Jesús? San Juan librota qhawarillasuntaq. San Juan ut'aqapi 27 chijlayninta qhawarisun. Tarinkichischu? Q'ayantin Juan Bautistaqa Jesusta payman hamusaqta rikuspa nerqa, kaymá Diospaj Corderon runaspaj huchanta apaspa pichajqa. Kaypi nin tukuy runaspaj huchasta pichajqa niwanchis. Kaypi kasan huchasqa y ñuqanchikpa huchasninchistaq kaypi kasan. Diospaj Corderon pay ñak'arirqa, Jesucristo aychanpi ñak'arirqa, tukuy huchasta payqa tukuchan. Uj Juan libropi 15 t'aqapi phisqa chisllaynipi ñawirinchis, paypis chaypi rikhurin huchasninchista pampachaj. Chayrayku ñuqanchis creenanchis tiyan Jesucristopi, payqa tukuy huchasta huchasninchistapis payqa llimphuchan. Kayqa kay huchaspi kasan ñawpaq huchas, kunan huchas y chaymantapis hamuq huchaspis. Mana ñawpaq huchasllatachu. Paqarikusqanchismanta pacha wañunanchiskama tukuy huchas llimphuchasqaña kasan. Ñuqa entiendey atini kaypi. Jesucristo, imaraykutaq apóstol Pedro niq? Jesucristoqa tukuchan huchasta nispa. Tukuchan tukuy huchasta. Tukuchan huchasninchistapis. Diospaj Corderon Jesucristo llimphuchan tukuy huchasta. Payqa rikhurimun huchasta apaspa, pichaspa. Amén. Imaynata ñuqanchis creenanchis tiyan? Dios imaynamanta munan ñuqanchis Diospaj palabranta creenanchista, chiqatapuni Jesucristo salvawanchis, llimphuchawanchis, wañuyniwan, wañuyninqa mana qhasipaqchu kasan. Chantapis nillantaq, Jesucristochus huchasninchista llimphuchan chayqa huchasninchispis chaypi kasarqa, imaynamanta chaypi tukun? Cruzpi wañuspa. Llawarninta t'aqaspa payqa mayllan llimphuta saqiwanchis tukuy huchasninchismanta. Chayrayku chaymantapacha ñuqanchis creenanchis tiyan chiqatapuni ñuqanchisqa kanchis salvos. Amén. Imaynata creenanchis tiyan? Huchasapachu kankichis, manañachu huchayuq kankichis? Kunanqa watunchis lluqsinchu manachu saqra ruwaykunas ñuqanchismanta? Lluqsin. Kay huchas lluqsin. Jesucristo tukuchan chayqa chaypi watukunchis. Jesucristo tukuchan chay hinata palabra nisan, pero saqra ruwaykunas lluqsisallanpuni. Imaynata kama kayri? Kawsashanchu kay huchasqa? San Marcos ñawirinchis lluqsin. Suwaykunas, llullakuykunas lluqsin. Chaykunasqa kawsasqachu kasanku? Kawsasqachu wañusqachu kasan? Wañusqa kasan chay imaraykus lluqsisallanpuni? Kutichimuway sa wawqimas. Imarayku lluqsin? Tukukapuña nin. Imarayku lluqsisallanpuni? Jesucristo wañuchinña. Imaraykutaq chay wañusqamanta chay hucha lluqsisallanpuni? Lluqsinchu manachu? Kunan niytachu munankichis manana lluqsinchu nispa. A ver, makiykichis uqhariychis pikunachus creenkichis manaña saqra ruwaykunas lluqsinchu ñuqanchismanta. Ni ima saqra ruwaykunas ñuqanchismanta lluqsinchu makiykichis uqhariychis, a ver. Pikuna, a ver, pikunataq ninkichis lluqsishallanpuni nispa. Chayrayku lluqsin saqra ruwaykunas ñuqanchismantaqa. Pero Diospaj palabra imata nisawanchis? Jesucristo tukuchan. Imarayku saqra ruwaykunas lluqsin chay kawsasanchu wañusqachu kasan chay saqra ruwaykunas? Kawsasanchu wañusqañachu? Wawqi masi Gabriel wañusqaña kasan. Cementeriomanta wañusqas lluqsanchu ujllapis? Wañusqaña kashan chayqa ni uj wañusqapis lluqsinchu. Jesucristo wañuchiña huchasta, huchastapis. Imaraykutaq saqra ruwaykuna lluqsisallanpuni? Imaniyta munan kay? Ah, Jesucristo nichu tukuchan mana wañuchinchu huchastaqa. Jesucristo qhechun huchata kay pachamanta, pero hinapis kay ukkaq Juanpi 15 lluqsin. Jesucristo tukuchaña huchaswanqa, pero imarayku lluqsillampuni? Ah, kaykunaqa kawsasankuchu wañusqachu kasanku. Parlaychis, kutichimuwaychis, ama pantaychispas, pero kutichimuwaychis. Pikunataq creenku wañusqa kasqanta? Wañusqaña kasan. Wañusqaña. Chay wañusqamanta imata lluqsisan? Ima lluqsin wañusqamanta? Q'apay. Millay q'apay lluqsin wañusqamantaqa. Disculpawaychis q'apayman parlanayta kunan paqarinpi. Nisuman uj allqu wañusqa kasqanta chaypi. Chayniqta pasaspa aska p'unchaymanta chay allqu wañusqamanta ima lluqsin? Ari, khurus lluqsin chaymantaqa. Q'apay, millay q'apay lluqsin. Ah, kay ñuqanchismanta lluqsisanchikqa hucha wañusqaña kay lluqsisqanqa imata kasan? Ari. Chay huchas wañusqaña kasan, pero chay q'apay lluqsin ñuqanchismanta. Wañusqaña. Chayrayku ñuqanchisqa creenanchis tiyan hinamanta. Kay lluqsisan kanpis chayqa wañusqaspata q'apaynin hina. Cristo huchaswan tukuchanña. Imaynamanta niyman wañusqa kasqanta? Ñuqa kayta chiqatapuni suwakuni nispa. Chay suway munaynayqa chay wañusqapaq q'apaynin lluqsin hina q'apay lluqsin ñuqanchikmanta. Mana kawsasqañachu kasan, pero chay q'apay lluqsin. Noepaq tiemponpi iskay p'isqos karqay, paloma y cuervowan. Noepaq arkanpi uj familialla yaykurqa, pusaq ukhu yaykurqanku, paykuna salvakurqanku, salvos paykuna kanku, kawsasanku. Y tukuy animales china, orqo china orqo paykuna salvos kasanku, kawsasanku. Chaymanta arkamanta hawapi ashkha runas wañunku, chiqapuni chari? Tukuy animales wañurqanku. Uj bendición karqa Noepaq arkaman yaykuy. Tukuy hawapi arkamanta wañurqanku. Kunanqa akarqa iskay p'isqos karqa, paloma y cuervowan. Noé chay cuervo imaynataq qhawarqa? Chay cuervo imaynataq qhawarqa mikhunataqa. Chay p'isqupaqqa chayqa mikhuna karqa. Pero paloma riqtin imaynataq qhawarirqa chay inmundiciata arkapi kaqta? Palomaqa mana q'apayllatapis sienteyatirqachu. Kayqa millay imayna kay mikhuna kanman nispa nirqa. Dios wakichin waj mikhunata ñuqanchispaq. Chay khusureqa manchayta mikhurirqa chay millay wañuykunastaqa chay cuervopaqqa mikhuna karqa. Kay pachapi kallantaq iskay imaymana runas. Tiyan runas paykuna gustachikunku, manchayta gustanku. Chantapis paykuna kawsanku chay tukuy ima lluqsqamanta. Tukuy ima saqra ruwaykunas lluqsin paykuna chaymanta tiyanku. Pero kallantaq runas ninku paykuna wañusqa ñuqa kani nispa. Hinamanta supay ch'awkiyan payta. Ah, kunan paqarin qanqa suway suway atinki nispa. Pero pichus yachan wañusqa kasqanta, imananqa? Ah, mana kayqa conveniwanchu, kayqa millay nispa. Pero ujnin kaq imaynata hap'inqa, qhawarinqa, ah, kayqa allin nispa. Maypitaq kasan diferencia? Ah, creenapi. Imaynata creesanki? Wañusqachu kawsasqachu kasanki? Wakinkuna kawsasanku, wakinkuna wañusqaña kanku. Chay paloma imaynata qhawarirqa chay ayasta? Ah, kayqa wañusqa mas sirviwanchu nispa. Pero chay cuervori, ah, manchay misk'i kay mikhunaqa nispa. Chayrayku ñuqa carcelpi hinaman parlani. Qankunaqa suwakurqankichis wakinkuna, wakinkuna wañuchinkichis, wakinkuna violankichis, wakinkuna estafankichis. Imatachus ruwarqankichis chayrayku carcelpi kasankichis. Niraq carcelman yaykusaspa imaynata qhawaq kanki qanqa, ah, kayqa sumaq, suwasqa chayqa sumaq kanqa nispa. Pero Bibliapi qhawarispa chay wañuypaq q'apaynin lluqsarqa aychanmanta. Payqa ch'awkiyasqa karqa. Pitaq autor verdadero kasan? Ah, supay kasan chiqa kaq kay ruwaqkunaqa. Qhasipa carcelman runata churasanku. Pichus chay runata ch'awkiyasqanta mana yachaspa mana imatapis suwayatinkuchu. Chayta ñuqanchis yachananchis tiyan qhawarinanchispaq. Ah, wañusqa kasan chayqatapuni wañusqaña aychanchis kasan. Imaynata crees kanchis? Ah, kay lluqsimuqqa kawsasan nispa. Chayqa pampachasqaña kashan, llimphuchasqaña kasan. Jesucristo llawanin chayqatapuni pagarpayasqa y chantapis huchasninchista pampachan. Imataq kashan kayqa? Ah, ñuqa 100% salvo kani, manaña huchay kanchu, chaypi ñuqa creeni. Chayta nisawanchis ñuqanchis purinanchis tiyan fe niqta mana qhawayninchiktachu. Ñuqanchis sapa p'unchay kayta qhawasanchikchu, ama chaypi creespa kawsaychischu. Kaypis tukukapuña, Jesucristo chaytapis tukuchaña. Uj chillaytawan mask'arisun. Uj Corintios librota qhawarisunchis suqta t'aqapi. Uj Corintios librota qhawarisunchis suqta t'aqapi qanchi hisq'on chunka hukniyuq kama ñawirisunchis. Tarinkichischu? Manaychu yachankichik mana chiqa kaqta ruwaqkunaqa Diospaq reinonta herenciata hina mana hap'inankuta? Ama pantaychikchu soltero kasaspa khuchichakuqkuna, lantista yupaychaqkuna, kasarasqa kasaspa waqwan khuchichakuqkuna, qhari kasaspa warmiwan tukuqkuna, qharipura hinanakuqkuna, hinallataq suwaspis, mich'aspis, machaqkunapis, maldeciqkunapis, ch'awkiyakunapis manapuni Diospaq reinonta herenciata hina hap'inqankuchu. Kaypi nisawanchis? Kay hina runa kaspa atinkumanchu manachu hanaq pachaman yaykuyta? Mana yaykuyta atinkuchu. Ñawpaqta Dios qhawachisawanchis runaqa hina kaypi lluqsisan hina runaqa machaqkuna, maldeciqkuna, khuchichakuqkuna, warmiman tukuqkuna, adulteraqkuna, ch'awkiyakuqkuna, ama pantaychischu. Chay hina runasqa mana hanaq pachaman yaykuy atinqankuchu. Wataqman kutirillanchiktaq chayman. Chay lluqsin ñuqanchismanta chayqa manachu ñuqa hanaq pachaman yaykuy atisaq nispa waturikunchis. Chay saqra ruwaykunas ñuqanchismanta lluqsin. Mana ñuqa hanaq pacha reinota herenciata hina hap'iy atisaqchu nispa. Matikunchu hinamanta hap'iyqa. Pero kaypi imatan nisawanchis 11 chijllayninpi? Ajina karqankichej qankunamanta wakin kunanri llimphuchasqaña kankichej huchamanta t'aqasqaña chiqan runaspaq qhawasqataq Señor Jesuspaq sutinrayku. Kaypi niwanchis ajina karqankichej niwanchis. Kunanri llimphuchasqaña kankichej niwanchis. Imataq mayllasqa kasan? Huchamanta t'aqasqaña chiqan runaspaqña qhawasqataq Señor Jesuspaq sutinrayku Diosninchikpaq Espiritunniqta ima. Pitaq mayllawasqanchis, pitaq llimphuchawasqanchis? Jesucristo llimphuchawanchis. Tukuy saqra ruwaykunasta, saqra ruwasqanchista llimphuchawanchis. Pero kay 90 imata niwanchis? Manachu yachankichik mana chiqan kaqta ruwaqkunaqa Diospaq reinonta herenciata hina mana hap'inankuta? Ama pantaychikchu niwanchis, ¿sí? Soltero kasaspa khuchichakuqkuna, lantista yupaychaqkuna, kasarasqa kasaspa waqwan khuchichakuqkuna. Ah, niraq wañusaspa confesakusaq chayri? Hinata runas t'ukursanku ni mana hinamanta ima ruway atinchischu. Chanta apóstol Pabloqa parlasawanchis. Llaqtakuna waturikunku ah ñuqa hina kani nispa, mana ñuqa hanaq pachaman yaykuy atisaqchu nispa. Mana hinachu kanman. Imataq sunqunkupi lluqsin? Condenación wañuykuna lluqsin. Chay pataman consolación chayamuwanchis, salvación, Diospaq munaynin chayamuwanchis. Hinamanta llimphuchawanchis huchasmanta Jesucristo llawarninniqta chayta yachaspa chay hamun. Chaypi ajina karqankichik qankunamanta wakin kunanri llimphuchasqaña kankichik huchamanta t'aqasqaña chiqan runaspaqña qhawasqataq Señor Jesuspaq sutinrayku Diosninchikpaq Espiritunniqta ima. Manaña ñuqanchis hinachu kanchis niwanchis kay chiqllaypiqa Jesucristo tukuchan tukuy chayta. Imaynata ñuqata saqiwasqa? Mayllasqata, santificasqata, chiqan runaqpaq qhawasqa Diospaq ñawinpi. Kunanqa ama ñawiyki niqta puriychu, mana chayqa fe niqta. Ima niyta munan kay? Ah, ñuqa creenay tiyan fe niqta. Kayqa tukuchasqaña kasan. Chiqatapuni ñuqaqa kunan kani Jesucristochus chiqatapuni. Jesucristo qan creenki wañusqanta huchasninchikrayku tukuy pacha runaspaq huchanrayku tukuy runaspata huchasninta qhichuchan qhichun payqa huchasninchista qhichuwanchis hinamanta huchasta tukuchan chaypi creeyqa chay fe kasan. Palabra niwanchis ama ñawiykichis niqta puriychischu mana chayqa fe niqta nin. Kay 90 chiqllaynin manaña pesoyuqchu ñuqanchispi mana chayqa 11 ima chay 11 chiqllaynin qhipakunan tiyan sunqunchispi. Amén. Kay 11 chiqllayninpi imata niwanchis? Ajina karqankichik qankunamanta wakikunari llimphuchasqaña kankichik huchamanta t'akasqaña chiqan runaspaqña qhawasqataq Señor Jesuspaq sutinrayku kankichik niwanchis. Tukuy kay huchas ñawpamanta wañusqaña mana ñuqanchikqa kaqta riqsispa ñuqa t'ukurirqani huchasapa kasqayta karqara huchasniy saqra ruwasqasniy chaykunas ñuqamanta lluqsin. Pero Diospa palabran imata nisawanchis? Karqankichik kunanqa manaña hinachu kankichik. Imaraykutaq manaña hinachu kani Señor? Señor imaynata kutichiwasun? Ah, ñuqa tukuchani tukuy chayta ñuqa llawarniwan mayllani llimphuchani tukuy saqra saqrakunasta. Pero Señor ñuqamanta saqra ruwaykuna lluqsillampuni. Ah, qankunaqa Creenallaykichis tiyan, cambianaykichis. Ñawpaqta imaynata creej kankichis? Ñawpaqta qankuna creerqankichis kawsasqa kasqaykichista. Kunan creenaykichis tiyan wañusqa kasqaykichista. Hinamanta kay 11 chijllaynin junt'akun. Pero ñuqanchis creesun kawsasqa kasqanchista chayqa ma junt'akunqachu. Chayrayku iskayanku hermanosqa. Palabra nin kanpis huchasqa tukukuña, huchas qhichwanchikña Jesucristo wañun nispa. Hinata palasan kaspi, pero sunqumanta lluqsin. Mana sinu hinachu, mana tukukunchu, saqra ruwaykunas lluqsillampuni ñuqamanta nispa. Imaynatachus creen chayta ñuqanchis cambiananchis tiyan. Amén. Chayqatapuni Jesucristo llimphuchawanchis, mayllawanchis ari. Ari, chayta Dioswan ley, profetas, ñuqanchista tanqawanchis chay chiqata creenanchispaq. Amén. Uj chillaytawan mask'arisun Romanos librota qhawarisun. Kaypi chiqa kaq llulla kaq lluqsin. Romanos librota qhawarisun uj t'aqapi. Romano jutaqata qhawarisun 23 chijllayninta. Kaypi nin, mana wañuq hatun kayniyuq Diosta yupaychanankutaqa yupaycharqanku wañuq runaman rikch'akuq lantita, p'isqosman rikch'akuqta, tawa chakisniyuq uywasman rikch'akuqta, katarisman rikch'akuqta ima. 25 nillawanchiktaq. Diospaq chiqa nisqanta qhisachaspa astawanpis llulleriyuta creerqanku, ruwasqa kaq imasta yupaycharqanku, sirverqankutaq kay pachata ruwaqtataqri mana yupaycharqankuchu, pichus yupaychasqa kananpaq hina kashan wiñaypaq wiñayninpitaq chayta ajina kachun. Ñuqanchis huchasapas karqanchis, kunanqa santificasqas, mayllasqas, justificasqas kanchis. Chay palabrapi cree kashan feqa, chay chiqa kaq kashan. Kaypi nin chiqa kaqta cambiasqanku llulleriyuq. Paykuna creesallankupuni kawsasqa kasqankuta, chayqa llulla kasan. Kawsasqa kasan chayrayku ñuqanchis qallaykunanchis tiyan santusman, lantisman, chay tal vez paykuna atinkuman pichayta kay huchasmanta, chayqa llulla. Jesucristo tukuchanña. 2 Corintios. Jesucristo aychanpi ñak'arispa huchasta tukuchan, chay chiqa kaq kasan. Lluqsin huchasapa kasqanchista kayqa kasan, cambiay kay chiqa kaqta llulla kaq llullawan. ¿Entiendechikunichu kayta? Ñuqanchisqa mana imatapis cambiananchischu tiyan, mana chayqa creenanchis tiyan kay chiqa kaqllata. Jesucristo hamun kay pachaman. Jesucristo wañun cruzpi. Imaynatataq niwanchis Hebreos 9 t'aqapi 11 chislayninpi. Chanta Cristoqa hamurqa kaypi kay aswan allin imasmanta kuraj kaq sacerdote kananpaq maypichus pay ruwananta junt'arqa. Chay toldoqa aswan sumaq, chay toldoqa mana runa ruwasqanchu, chay niyta munan mana kay pachamantachu kasqanta. Mask'arisunchis Hebreos 9 t'aqapi. 12 chillaninta. Ñawirisun. Manallataj chivospaj nitaj torillospaj llawarnin aparisqachu yaykorqa, manachayqa pay kikinpaj llawarninwan aswan santo cheqaman uj kutillata yaykorqa, chay llawarninwantaj wiñaypaj juchaj atiyninmanta kacharichiwarqanchej. Kaypi qhawariychis. Kay juchasqa muyakorqa hanaq pachapi cheqapuni chari. Y chaymanta t'aqasqa kaspa kay hallp'aman hamurqa, runaj sunquman yaykurqa. Chayqa infierno ukhuman kachanawanchispaq, condenawanchis tukuyta infiernoman rinanchispaq. Kunanqa kay juchasqa ñuqanchis chinkachiy munanchis mandamientosta junt'aspa. Atikunchu manachu kamachista junt'aspa? Mana atikunchu. Chayrayku Jesucristo hanaq pachamanta hamuspa, Jesucristo hamun hanaq pachamanta q'ipirikun tukuy juchasta kay pachamanta juchasninchispis chayllapitaq kasan. Maypitaq pay tukuchan kayta? Kay hallp'apichu pay tukuchan o hanaq pachapichu? Imatataq nin kay Hebreos libropi? Kay Hebreos 92 ch'illanipi manallataq chivospaj nillataq torillospaj llawarninwan aparisqachu yaykurqa. Mayman yaykurqa? Jesucristo mayman yaykun? Niraj yaykusaspa imata ruwarqa Jesús? Tukuy juchasta juchasninchistapis payqa q'ipirikuspa pay yaykurqa. Jesucristopi tukuy juchas kasan. Payqa yaykurqa, mana chayqa pay kikinpaj llawarninwan aswan santo cheqaman uj kutillata yaykurqa, chay llawarninwantaq wiñaypaj juchaj atiyninmanta kacharichiwanchej. Chay lugar santísimo maypi kasan? Hanaq pachapi kasan kayqa. Tukuy saqra ruwasqakuna, tukuy juchasta Jesucristo apakapun, maypichus yumarqa jucha chaykama. Hanaq pachapitaq chaypi lugar santísimo kasarqa, chaypi juchas, chaypi cheqatapuni pampachakun uj kutillata wiñayninpaq. Chayta nisawanchis, chayrayku hanaq pachapi chay juchas pampachasqa kasan, chay juchasninchis pampachasqa kananpaq uj kutillata wiñaypaq chaypi pampachan. Pitaq chayta ruwan? Jesucristo. Amén. Hinamanta Jesucristochus tukuchay munaman karqa kay juchaswan, ruwanmanchu karqa, atinmanchu karqa chayta ruwayta? Chay santuariopi kay hallp'api tabernáculos terrenalpi, santísimo lugarpi. Hayk'a tiempopaqta juchasninchis pampachasqa karqa? Uj watallapaq kay hallp'api pampachakuq juchasqa. Jesucristopi chay sacerdote hina yaykunman karqa chaynaqman chayqa uj watallapaq juchasninchis pampachasqa kanman karqa, pero payqa hinapi chay sumo sacerdote yaykuq kanku chay lugar santísimo hallp'api, chaypi uj watallapaq juchasta pampachaq kanku. Chay sacerdotes ma hayk'aq hanaq pachapi chay lugar santísimoman yaykuy atirqankuchu. Ujlla chayman yaykun. Pitaq karqa chay sacerdote? Jesucristo kikin. Chay Jesucristo Diospa munayninman hina chay juchasta apakapun chay hanaq pachaman maypichus yumakurqa chayman, chay niqman pay yaykuspa payqa chaypi payqa llawarninwan tukuchan y uj kutillata wiñaypaj juchasta chaypi pampachan, juchaspaj atiyninmanta kacharichiwanchej. Ñuqa wawaspaj hina kunan parlaykichis. Cheqatapuni kay kasan kay cheqa kajqa. Amén, wawqi masis. Q'ayaninkichichu juchay kan nispa? Kaypi qhawanchis cheqapunchari. Maypitaq kasan chay salvos kasqanchis, justos kasqanchis, tukuy palabrata ñawirinchiskuna paqarin chaypi kasan. Jesucristo ruwan wiñaypaq kawsayta quwanchis, payqa wiñay kawsayta quwanchis. Tukuy qankuna Qankuna kankichis justos. Diospaj wawasnin. Jesucristo wañuchin tukuchan juchasta. Génesis 15 t'aqapi 15 chillari ñawirinchis payqa katarjumanta saruspa p'altarpayan nin. Jesucristoqa tukuchan juchasta. Tukuy ima saqra ruwaykunaswan ima. Chaymanta hamusan chayta creespa ñuqanchisqa ninchis cheqatapuni Dios ñuqa kani cheqan runa salvo. Manaña juchay kanchu. Chay lluqsisqanri ima kasan? Wañusqaña kasan q'apaynillan lluqsin manaña ñuqaypaq juchay kanchu. Chayqa wañusqaña. Pitaq munanman ch'awkiyawayta pitaq ninman kawsasqa kasqanta supay chayta parlawanchis. Jesucristo imata creechiyta munawanchis wañusqaña kasqanta. Tukuy juchas. Chayrayku runas imarayku iskayanku paykuna creesanku supaypi. Mana qankuna llulleriospi creenaykichis tiyan, mana chayqa palabrapi creenaykichis tiyan. Jinamanta tukuy ima ñuqanchismanta lluqsin. Imata parlasawanchis? Kunan paqarin lluqsin phiñaykunas. Qosanqa wakichikun ratuta pero warmi uqtata uqtata p'achallikuspa kasan ima horasta lluqsisun nispa qosan autopiña kasan qhipakusun nispa. Evangelista Rubenqa sara puntual kananchista munan nispa. Mana ñuqa exigishanichu pero nisallani hinata. Warmi nispa payqa bocinasan piteasan rabia phiñakunaykuna lluqsin. Chantapis ujinama lluqsillantaq. Chayrayku ninku wakinkunaqa astawan warmimantapis qanqa wakichikunki nispa qhariñata qhipakun. Chaymanta saqra ima parlaykunas lluqsin phiñakuykuna lluqsin. Kay q'apay lluqsin. Chayta supayqa aprovechan qhawankichu imaynamanta niwaq mana hucha kasqanta chay hucha lluqsillanpuni qanmanta. Pero Diospa palabran ima nisan ama chaypi creeychu nin. Imata ruwanankichis tiyan chay rato achuqanaykichis tiyan. Uj wañusqamanta imata lluqsin? Q'apay lluqsin. Manchay millay q'apay lluqsin. Chayta chuqanan tiyan. Chiqatapuni Diospaq wawasnin kanchis. Mana chayta hap'inaykichischu tiyan. Ma creenaykichischu tiyan chay kawsayniyuq kasqanta. Ñuqanchis creenchis chay wañusqa kasqanta chayqa hucha mana atiyniyuq. Poder kashan atiy kashan creenapi wañusqaña chayqa. Lluqsiy munan kanpis ama saqiychischu lluqsinanta. Sunquykichista chay rato tifrariychis. Ya warmi suyasqayki wakichikuy nispa. Wañusqaña imarayku ñuqa phiñakunay tiyan? Saludniypipis bilista ima churakuni wañusqaña ay qhipakuy nispa. Chaypi warminanqa mana astawan temprano lluqsinanchis tiyan nispa tukuy ima hina allinyakun. Amén. Hina ruwakunchu manachu? Hina kasan wakinkunaqa. Imaynata ñuqanchis creenanchis tiyan? Kay wañusqaña imaraykutaq phiñakuy insultakuna saqra parlaykuna groserías lluqsin envidia adulterio imarayku lluqsiy munan qanqa wañusqana kani. Ñuqa creeni wañusqa kasqaykita. Ñuqa wañusqaña kayqa nispa. Mana atiynin kanchu hucha ñuqanchis. Chaypi ñuqanchis creenchis chayqa mana atiynin kanchu. Pitaq ruwan chay kawsarinanta ujlla ruwan chay atiyniyuq kananta chaypi creenchis chayqa. Creenchis wañusqaña kasqanta chay chiqatapuni ñuqanchis astawan yuraq chiqa kanchis justo y perfectos. Tukuchanapaq ima librotataq ñawirinchis chayman kutirisun. San Marcos libroman kutirisun. San Marcos phisqa t'aqapi qhawarisun. Phisqa t'aqapi 35mantapacha ñawirisun. Chanta warmiman nisaqtin Jairoq wasinmanta kamachis chayamuspa nirqanku, wawayki wañupunña, imapaqña pusayta munasanki yachachiq Señorta nispa. Jesustajri chay willasqankuta mana uyariq tukuspa Jairoman nirqa, ama mancharikuychu, creellaypuni nispa. Jairoq wawan wañusarqaña, chaypi wañusarqaña nin. Hinapi kasaqtin Jairo manchayta usqhayta risqa Jesuspa ñawpaqinman. Señor, waway manchay unqusqa kasan nispa. Pero qanchus ñuqawan rinki chayqa uraspa, Señor qan thaniyachiy atiwaq nispa. Hinata mañakusqa qunqurikuspa. Jairo risaqtin ima karqa? Ima ruwakurqa? Imataq karqa? Wañu. Jairoq wawan wañurqaña. Chay noticiaqa Jairoman chayarqa. Wawayki wañupunña nispa. Wañupurqachu? Chiqatapunichu manachu? Wañunchu manachu? Wañun. Aychanchispaqqa wayñun. Wañun. Pikunachus qhawaqkuna chayta chay noticiata apamurqanku wañunña. Chayrayku Jairoqa chayta uyarispa imapi creesan pay? Wañunña nispa. Amaña t'uriyachischu maestrota nispa nin. Wawayki wañuyninqa chayqa chiqa kasqa kaq kasan. Chay patapiri Jesús imatataq nin chayta uyarispa? Ama manchachikuychu, mana chayqa creella. Ama mancharikuychu, creellaypuni nispa nin Jairotaqa. Jairota nin, pero wañusqaña waway nispa. Jesustajri chay willasqankuta mana uyariq tukuspa Jairoman nirqa, ama mancharikuychu, creellaypuni nispa. Jesús nin, mana wañusqachu kasan, payqa puñusallan nispa. Iskay simis kaypi lluqsin. Jairo imata nin? Runasniyqa nin wañusqa kasqanta. Jesustaq nin, mana wañusqachu, puñusallan nispa. Mayqintaq chiqa kaq kasan? Wañusqachu kasan? Puñusanchu? Jairoq wawan wañun kanpis kasan, pero Jesús nin mana wañusqachu kasan nin. Kikillantataq ñuqanchikmanta hucha lluqsin, wañusqa kasan, pero ñuqanchik imaynata creenanchik tiyan wañusqaña kasqanta. Jairoqa chay noticia chayamun wañusqaña wañusqa kasan nispa, pero Jesús imata nin? Mana payqa puñusallan nispa. Chay creesqan chayta cambianan tiyan. Waway wañunña nispa. Chaymanta chay noticia chayamun hinata wañun nispa. Jairotaq waqaspa tukuy suyay tukukapun chaypi. Manaña wawan kanchu Chay 12 watayojmanta wawasin wañusqa kasarqa, Jairo waqasarqa chayta yachaspa. Jesús chayta qhawaspa payman nerqa, ama mancharikuychu nispa nerqa Jairoman. Imatá parlasanki Señor, wawayqa wañusqaña, waqata saqeway nispa. Wakinkunata nerqanku wañusqaña nispa nerqanku. Paykunamanqa wañupuña nispachá nisarqanku. Pero chay patapitaj Jesús nin, chayqa llulla nispa. Ama creeychu chaypi Jairo nispa nerqa. Mana chayqa creellaypuni ñoqapi nispa nisarqa Jesusqa. Chayrayku Jairoqa cambiarqa. Choqarqa chay nisqankuta wawan wañusqanta. Cheqa kaspa hina wañun cheqatapuni, pero Jesús puñusallan, ama chaypi creeychu nispa nerqa. Chayrayku Jairoqa feyninta, creencianta cambianan tiyan. Payqa creesarqa wañusqa kasqanta, chanta imaynata tukun, waqaspa phutisqa, cambiaspa imaynapi pay tukun, kawsashan payqa nispa. Ari, ama manchachikuychu, mana kawsaranqa chayri, ama manchachikuychu nispa, creellay ñuqapi nispa nerqa Jesusqa. Hinamanta feyninta creenan tiyan. Cambianchu manachu Jairoqa? Cambian. Imaynata chayta qhawarqa? Familiares runas wañusqaña nispa cambian, chanta apan. Nichus creencianta cambiaman chayqa mana apanqachu cheqapunchari, manaña molestaychu maestrota, manaña apanqachu. Imarayku aparqa wasiman, payqa cambian t'ukuyninta. Wañushan aychampi chaytapis Jairo qhawan kawsan. Ujlla Jairoq sonqon Jesuspaq sonqonwan ruwakun. Payqa hinamanta Jesusta apaspa, payqa Diospaq Jesuspaq llank'ayninta, obranta, Diospaq Jesuspaq milagrunta suyasarqa. Talita kumi nin. Jesús nerqa talita kumi nispa, sayari nispa. Sayari, imata ruwasanki nispa. Hinallamanta chay wawaqa ay nispa llikch'arirqa. Imamanta imarayku waqasankichis nispa chay wawaqa, payqa llikch'arinchu manachu llikch'arirqa. Pitaq chaypi creesarqa? Jesús nisarqa, ama manchachikuychu, creellay qanqa, ñuqapi creey nispa. Wañusqapis kachun, ama chaypi creeychu nispa. Chayrayku sumaqmantapuni kasan kaypi feqa, kikillantataq huchaswanpis, salvacionwanpis. Chiqatapuni hayk'aqta qan creeyatinki justo, santo, chiqan kaq kasqaykita uj kutillata wiñaypaq manaña creenaykichischu tiyan qhawasqaykichista. Manaña creenaykichischu tiyan sientesqaykichista. Mana creenaykichisñachu tiyan imachus kasqanta. Dios imaynata qhawan tukuy ima ruwasqa kasqanta? Wañusqaña. Paloma imaynata qhawarqa chay arca patapi kasqanta? Wañusqasta tukuy qhawarqa. Pero cuervori creerqa, kayqa sumaq ashka mikhuna kasqanta, payman chayqa sirviq mikhunanpaq. Chayrayku ama puriychischu qhawayniykichik niqta, mana chayqa fey niqta puriychis. Kaypi Jairoq ñawin niqta, Jairo ñawin niqta purin chayqa wañusqaña kashan chay. Pero fey niqta kawsay mayqanta kasan? Mana chayta qhawasaqchu, mana chayqa Jesuspaq nisqanta creesaq. Chay kashan fey niqta kawsay. Amén. Jesucristo yakuta tukuchin vinupi. Jesucristo yana sonqonchista yuraq sonqoman tukuchin. Amén. Gloria a Dios. Kay kay ese evangelio, kay chiqa kaq kasan, kay buenas nuevas kasan, kay salvación kasan. Qan chaypi creenki chayqa justos kankichis, 100% salvos kankichis, santos, chiqa runas qhawasqa Diospa, Dios niqta, fe niqta, mana obra niqta. Pachaquykichis wawqi masis kaykama parlarisunchis.